Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Y un feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djamars 4 di februari, ami ta Jenny Dirks. Nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, Parlamento a hay oportunidad di puntra Minister di Asuntonan Economico demisionario riba e aumento den prijs di boter di gas. Ademas, Prome Minister lo biaha pa Den Haag, Hulanda pa atende varios reunion importante riba temanan relevante di Aruba y Hulanda. Tambe, awe 4 di febrüari, Dia Mundial di Kanser, ta un fecha ku ta marka historia pa pueblo di Aruba. Fundashon abo i azv lo kolaborá huntu na bienestar di nos poblashon. I den internashonal, dies persona a fayesé despues di un atake na e sentro di edukashon na Orebro, Suesia, i segun outoridat, e outor di tiroteo na e campus lo ta den esnan ku a fayesé. Y nos ta inicia di bia cu nos prome informe. E comunidad di Aruba riba medionan social a vocifera desde ayera nan desaprobacion pa loke ta trata e aumento di e prijs di boter di gas di shen liber. Minister di Economia demisionario, señor Geoffrey Wever, a duna di conoce cu e compania ta conociendo perdida pa cual a aproba pa subi e prijs maximo di 80 florin pa boter di shen liber. Minister Wever tabata presente awe den Parlamento di Aruba pa un reunion informativo encuanto e topico di e Economic Outlook y diferente parlamentario a dirigi nan pregunta na e mandatario demisionario encuanto e aumento cu a anuncia ayera y e impacto cu e lo tin riba inflacion di Aruba. Inflacion, manera cu nos tene proyecta na e momento aki ta 1.7% y e aumento aki ta representa aumento di 0.12%. Dus e ta, ja, e ta un subida marginal den e cuadro di inflacion y e ta yega na un promedio, atrobe un promedio di 4 florin pa pa luna pa famianan di entrada limita. Esaki ta segun e kalkulonan ku Arugas mes a hasi, un promedio di 4 florin pa luna. I e ya e inflashon ta kalkulá e ta 0.12%. Oke, a puntra tambe number 4, ora ku gas internashonal a subi por ehèmpel na Hulanda, a bin ku proyekto di supsidio di gas i a puntra kiko tin pa kiko gobièrnu di Aruba ta hasi pa kontrolá e e oumento di prijs di gas. Ja, den e kaso aki tin e e prijzenverordening. E prijzenverordening ta stipulá e prijs máksimo pa kual por bende un bòter di shen liber di gas. Oké, dus básikamente bo normal, laat ons pone normalmente bo tin tin su struktura kaminda bo ta yega na e landed cost, dus tur e gastunan ku ya ku e empresa ta hasi pa por tin un bòter di gas ready pa bende na e konsumidor i e tin un parti ku e por cover su operational expenses, su gastunan i naturalmente un parti ku e por hasi su ganashi. Pa hopi tempu kaba, dus mi ta kòrda ku ya Arugas ta un empresa privá, pero pa hopi tempu kaba nan ta bendiendo e bòternan di shen liber bou di preis di merkado, dor ku gobièrnu no a oumentá e preis a base di kua pa kual nan mag di bende un bòter di shen liber. Dus na e momento aki bo ta wak ku e e pèrdidanan den e den ya den e último añanan ta konsiderabel. Anto ya era por ta wak ku e manera ya señor Heiliger ta puntra kiko gobièrnu ta hasi pa perkurá ku e preis no ta subi ta ku bo tin e máksimo preis ku un un ya e den kaso ku Arugas por bende un bòter di shen liber. Dus si bo pone na e momento aki a stipul'é na 80 florin bo no por bend'é na un preis mas haltu ku esei. Dus gobièrnu kada biaha ta kontené e e preis máksimo i ya esei ta eigenlijk e mekanismo ta di e prijzenverordening ta pa evitá ku tin abuso den merkado pa sierto produktonan. Por ehèmpel, e kanasta básiko ta un forma di esaki, kaminda bo ta pone sierto produktonan básiko, bo ta bisa ta pa tantu plaka, tantu ganashi bo por tin riba kada produkto. I esei por ehèmpel ta konta tambe pa gasolin. I den e kaso aki ora ya bo pone e momento aki ta wòrdu stipulá na 80 florin. I si nan tin, ja, si esei no ta sufisiente pa cover nan expenses òf hasi ganashi, ja, esei ta bira ora e realidat ekonómiko di e empresa. Pero, ja, pa kontestá e pregunta aki un tiki mas kompleto, e 80 florin no ta sufisiente pa cover tur nan gastunan. Dus pa hopi tempu, ja, nan tabata tin e prijs di 60 florin desde 2022 i esei no tabata sufisiente pa nan por a ni cover nan expenses nan, dus ni yega na un break-even point. I ora yega na momento ku e empresa a bisa, ja, si mi no por bende na un prijs ku at least mi por break even, dus nos no ta papiando di rekuperá e pèrdida di pasado, tampoko di hasi un ganashi, nos ta yegando simplemente di break even riba un produkto ku ainda nan ta ja, konsiderá komo un produkto ku nan ke bende na komunidat di Aruba. Pero ta un empresa kompletamente privá, ku no tin e obligashon pa bende na ningun, ja, no tin obligashon pa bende gas doméstiko i por di kualke momento stòp di entregá òf bende e produkto aki. I ja, esei ta afweging ku mester hasi ora si bo ta garantisá e suministro di gas na Aruba òf bo ta pone ja, suministrashon di gas ja, pa e households na peliger. Parlamentario Mike de Meza, di frakshon di AVP, a dirigí su pregunta na mandatario di kon gobièrnu no a pone oumento aki di accijns ku e komunidat di Aruba ta paga na momento di kumpra gasolin, pa kual minister Wever ta elaborá riba motibu. Si bo, por ehèmpel, skohe pa oumentá esei, bo ta oumentá e preis di gasolin. No, si, dus bo ta, dus si, por ehèmpel, un kos ta ku bo ta oumentá, tambe wòrdu puntrá den pasado pa oumentá e kruissubsidie, dus e kual ku nos ta paga den gasolin, tur hende ku tin gasolin ta paga un porsentahe chikitu ta bai pa Arugas, pa nan por bende e gas na preis mas barata, un tipo di divishon di peso, pero pa oumentá, dus pa kuminsá, si bo oumentá esei, ja, e ta broekzak vestzak básikamente, pasobra bo ta oumentá e preis di gasolin ku diesel, anto bo ta bo ta mas supsidio pa gas. Esei mi ta kere na final di dia, den terminologia di inflashon, ta kere ta igual. I ora, segun mi pregunta, tabata si bo por pakiko no skohe pa kohe un parti di accijns i supsidiá e ora e empresa òf duna empresa un supsidio pa por bende, ja, sigui bende bou preis di merkado. Esei ta un opshon, pero ta un opshon ku ta rekerí un aprobashon di un parlamento. E ta un redukshon di accijnsen, e ta un desishon ku mester bin back un parlamento kuné, i no ta un desishon ku gobièrnu por tuma zomaar i ni na e momento aki. Dus e ta un desishon ku mi ta kere ku e informashon aki i mirando tambe, mas importante tambe, mirando e desaroyo di merkado internashonal i e proyekshon ku e empresa a hasi pa nos, ku nan gastunan ta bai sigui subi, no so lokal, pero internashonal, ku mi ta kere ta realmente importante pa evaluá ku tambe ku un sistema kisas di supsidio, pero pa esei bo mester di un wettelijke basis, bo mester tin un machtiging di parlamento ku mester aprobá esei. I por bai na diferente manera, pero bo mester tin un kuadro legal si pa por hasi esei. Dus esei ta algu ku definitivamente mester wòrdu konsiderá dor di e gobièrnu ku ta bai drenta. Promé Minister demishonario Evelyn Wever-Croes lo ta biahando e siman aki pa Hulanda pa asistí algun reunion importante na Den Haag. E promé reunion ku e promé minister lo atendé ta ku e promé minister di Hulanda, Dick Schoof, pa elaborá riba algun tema relevante di Aruba i Hulanda. Tambe lo papia riba desaroyo andando na Amérika despues di huramentashon di Donald Trump komo presidente nobo i tambe lo papia riba algun desaroyo na Europa. E siman aki, mi ta biahando pa Hulanda pa algun reunion na Den Haag. Mi tin un reunion ku e promé minister Dick Schoof pa asina nos toka algun tema di relevansia di Aruba i Hulanda, pero tambe pa e tema mas internashonal, mirando ku tin un moveshon despues ku nos tin un presidente nobo na Amérika i tambe algun desaroyo na Europa. Tambe mi lo reuní ku sekretario di Estado Szabó pa nos papia tokante di negosiashon. Nos a akordá di aña pasá kaba ku komienso di aña ku nos ta bolbe bin huntu. Mi ta wardando informashon di gobièrnu keda kla, pero manera ku esaki ta bayendo, mi ta mira ku ta falta un par di tempu ainda pa keda kla ku gobièrnu. Dus ta tempo pa bai y pa sigui papia riba e negociacionnan y mira unda nos ta para awo y con nos ta bai continua. Tambe mi lo tin un reunion cu Minister di Relacion Exterior, di Buitenlandse Zaken, especialmente riba e tema di Venezuela y tambe impacto di e medidanan di gobierno Mericano di stop di permiti organisacionnan cu ta yuda refugiadonan den otro paisnan. Esaki lo por tin un efecto pa Aruba. E situacion na Venezuela tin un efecto tambe pa Aruba y kinanan ta reunionnan urgente cu tin cu tuma lugar tambe. Claro, durante dianan lo tin mas reunionnan y mas encuentronan, entre otro e Universidad di Leiden ta cumpli 450 aña y pa esey tambe mi a ricibi un invitacion pa mi ta presente na e conmemoracion importante akinan cu ta Mi alma mater, caminda cu mi mes a studia tempo cu mi tabata na Hulanda. Nos ta probando di tin un encuentro cu studiantenan. Mi lo tin diferente reunionnan na Arubahuis tambe. Un un par di dia basta carga cu reunionnan, pero principalmente pa keda mantene e relacionnan den Reino manera semper mi a haci den shete aña, pa mantene nan bon, pa keda papia cu otro, pa mira otro cara a cara den biaha y principalmente pa atende cu tur e crisisnan rond mundo cu ta afecta Aruba. Sin lubida mes e tema di e negociacionnan cu Hulanda, Manera ta conoci, aña pasa nos yega na un acuerdo cu Secretario di Estado Van Huffelen den su ultimo dianan prome cu el a baha, cu a baha interes di 6.9% pa 5.1% riba e debe di Covid, pero cu nos mester sigui negosha pa yega na un ley di Reino. Y pa esaki nos tin te un di mei pa logr'e. Y pues e negociacionnan ta continuando, nan ta bayendo bon y awor aki nan ta momento pa nos papia di esaki riba nivel di manera ta yama bestuurlijk niveau. Y aparte di esey, hunto cu Arubahuis tambe atende e retonan cu nos Arubianonan ta atende cune na Hulanda. Y ora nos bolbe AZV y Fundacion abo ta firma acuerdo di cooperacion na beneficio di nos poblacion. Tambe FTA ta elabora riba e regla ora e doño di trabou pidi e trahador pa traha overtime. Nos ta bek aki un rato. With Satan on the road, this carnival we got to link up. People come together, everybody hands up. Link up, den carnaval 71. Link up, link up, Satan conectando. Lora Juve nos ta bai. Link up, link up, Supicaya nos ta bai. Link up, link up, cu Satan nos ta link up. King Ari Road, Satan, aportando. Satan, conservando. Satan, Satan conectando. Tin nomber di Sater NV, Ban Serio, Triple A, El Di, Chill y Stichting Musica ta presenta Djasabra, ocho di februari, Aruba, Kaiso en Soca Monarch 2025. 30 cantica, 14 banda, Soca Trip e cocktail drink di Carnaval 71. Ticket ta available riba pay.away y tambe na porta. Tambe nos tin e pakete di pay per view pa bo no perde ambiente y chill na cas cu bo friends and family. Djasabra, ocho di februari, Stichting Musica ta presenta e festival di mas grandi di Aruba su Carnaval, Aruba Kaiso en Soca Monarch 2025 den Aruba Carnival Village. May the best one win! Primera Plana con Alejandra Forero a las 6:30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7:30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información, tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. Awe AZV a firma un contrato cu Stichting abo, un stichting nobo cu ta ofrece programanan di deteccion trempan di cancer na Aruba. Programanan entre otro test pa cancer di pecho, boca di matriz y cancer di tripa. Como tambe a informa cu e testnan pa boca di matriz lo cuminsa na april 2025. Stichting abo, aki rato nos ta firma e prome contract cu e stichting, un stichting nobo, y na momento cu nos firma e contract akinan, Aruba ta uni su mes n'e fila di paisnan den region cu tin un bon program, tin bon pakete di programanan di deteccion tempran di cancer na nan luga. Nos a keda un tiki atras, pero awe mainta ku nos firma pa e dos programanan nobo, nos ta uni nos mes na e filanan ei. I e paso aki tambe ta un paso kaminda ku Aruba ta konfirmá i azv tambe ta konfirmá su kompromiso i su aspirashon pa nos yega na nivel di paisnan mas desaroyá ku nos pa loke ta trata programanan ku tin ku evitá malesanan despues. I tur ta kansernan ku si bo detektá nan tempran, bo por evitá hopi problema den futuro i tratamentonan no solamente kostoso, pero ku tin un impakto grandi riba e bida sosial di e pais, òf di e persona, perdon. Bob ta mantené un doelgroep entre 45 ku 75 aña, hende muhé. Awor Boka di Matris ku ta bai kuminsá als het goed is na aprel di e aña aki, ta mantené un doelgroep di 24 pa 65 aña di edat. Vervolgens colorectal screening, dus esta e screening di kanser di tripa. Nos tin un doelgroep di 45 pa 75 aña y esey ta hou in hende homber y tambe hende muhe. Nos focus ta bay ta si pa informa, pa ta bon informa nos mes y pa vervolgens informa e ciudadano cu ta kom in aanmerking pa voer uit e test, pa nan ta bon informa y nan sa kico ta e gevolgnan di e test y kico ta e gevolgnan di no haci e test. Y pa asina e yega bek na un un miho calidad di bida pa nos ciudadanonan. Aruba actualmente ta den temporada druk di loke ta trata turismo, e asina yama high season. Den caso asina ta sosode hopi bes cu orarionan di trabou ta cambia y of ta pidi e empleado traha mas ora riba un dia, a cambio cu ta ricibi un dia mas liber den siman. Nos di Telenoticia a acerca presidente di sindicato FTA, señor Jose Figaroa, pa splica ki ta e margen cu ley di Aruba ta permiti un doño di trabou pa haci esaki. Ley ta permití en bèrdat pa bo bai nuebe ora pa dia, pero tin diferente forma riba kual bo por hasi esaki. Si bo akuerdo ta un orario normal, lo bisa sinku dia pa siman, ocho ora pa dia, e ora einanan bo lo por pidi di e trahadó pa e traha nuebe ora, pero bo lo tin ku paga e trahadó e ora ei komo un overtime. Dus na 150% òf dependé di e porsentahe ku ta aplikabel na e momento ei. Pues no ta asina ku sin mas bo por pone e trahadó traha mas ku ocho ora pa dia. Un otro posibilidat ku lei ta duna ta, pero esei nos mester tene bon kuenta kuné, ku lei ta bisa ku bo por tin un akuerdo di trabou unda ku bo ta traha nuebe ora pa dia, pero e ora ei bo mester traha kuater dia pa siman i un máksimo di 36 ora den e siman ei. Pues, pero esei ta den kaso ku e akuerdo di trabou ta spesífikamente pa un hende traha kuater dia pa siman, nuebe ora pa dia. E ora ei esei ta posibel, pero den e e kaso ku bo ta presentá na mi, e ta parse ku e personanan tin un akuerdo diferente, ku por ehèmpel nan ta traha sinku dia òf seis dia pa siman. Den un kaso asina, si bo bai pidi e trahadó pa traha mas di ocho ora pa dia, e ora einan e ora ei mester wòrdu pagá komo un ora di overtime. I si akaso bo ke sera un kontrakt di nobo ku e trahadó na kual bo ke laga e traha nuebe ora pa dia, segun lei esei ta posibel, pero e ora ei e akuerdo mester ta tambe pa kuater dia pa siman i un máksimo di 36 ora den e siman ei. Pues e ta e ta dos geval diferente unda ku òf bo tin ku bai paga tur e dianan ei na overtime òf bo tin ku bai proponé un akuerdo di trabou di nobo den kual ta spesifiká ku ta kuater dia pa siman so bo ta traha i nuebe ora pa dia riba e kuater dianan ei. Na momento cu ta ofrece un trahador ricibi su overtime den un forma di time back, esaki tambe tin leynan cu ta stipula con esaki tin cu sosode, pa cual señor Figaroa ta splica pa asina e trahador sa su derecho na momento cu e situacion asina presenta. Tur cos ta bon, e dunador di trabou ta supone di un arbeidslijst cu ta cu ta aproba, y ya, esey ta e orarionan cu e ta permiti pa pa traha den dje, Pero pa loke ta trata e orario di trabou, e kantidat di ora pa trabou, esei ta entre e trahadó ku e dunadó di trabou. Pues si akaso komo dunadó di trabou bo ta bisa bo aki ku mi ta bai pidi bo pa traha un ora èkstra di overtime, esei bo tin ku dile ku e trahadó. I bo mester tene na kuenta tambe ku overtime mester keda esepshon. Pues no ta asina ku strukturalmente bo ta bai kambia e orario di e trahadó, pasobra e atrobe partidonan si a akordá ocho ora pa dia ta ocho ora pa dia, ta lokual mester ora kumpli kuné. Si tin kasonan ekstraordinario temporario, bo lo por pidi di e trahadó pa traha overtime, pero no ta asina ku bo por kambia unilateralmente e e orario di trabou bisa hasié di ocho pa nuebe ora, pasobra lei no ta permití esei. Sí, den lei ta permití pa bo duna time back, pero tin dos kondishon mará na dje na lei. Un di nan ta ku e time back aki mester wòrdu aprobá dor di e trahadó. Pues komo dunadó di trabou bo no por bisa na lugá di paga bo den plaka mi ta bai paga bo den time back. E trahadó mester bai di akuerdo ku esei, esei ta e promé kondishon ku lei ta pone. I e di dos kondishon ta ku e time back mester wòrdu duná na e mesun porsentahe ku e overtime den plaka lo a wòrdu pagá. Pues si bo mi ta pidi bo traha un ora i mi tin mi ke duna bo e bek den time bek, si pa e ora ei lo mi mester a paga bo 150% por ehèmpel, e ora ei mi tin ku duna bo un ora i mei bek den time bek. Bo no por bo no por desvia di e porsentahe di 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 e kompensashon. Den pasado hopi biaha i ta p'esei ta e motibu tambe ku lei a spesifiká esaki, pasobra den pasado bo tabata tin hopi biaha ku Na momento di paga, si e ta wòrdu pagá bon na e porsentahe, pero ora ku bo duna den time back ta duna e één op één. Anto esei no ta posibel. Lei ta spesifiká eksplísitamente ku bo tin ku pag'el na e mesun rate ku overtime ta wòrdu pagá, òf bo tin ku dun'é na mesun rate ku overtime ta wòrdu pagá i atrobe e trahadó mester bai di akuerdo por eskrito ku esaki. I mas aki un rato klientenan di Trampolin pa Trabou ta eksponé pinturanan na Skol di Arte. Nos ta bek kuné. Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Nos tur por faya y comete error. Bida no a caba, tin cu bira mas mihor. Mi bida, mi curpa, mi cay, mi ta lanta. Di fout mi ta siña, ta asina ta bida. Loke ta pa mi pa dicidi, ami ta dicidi. Sienta pa mi, m'a dispidi, ami ta dicidi. Mi curpa, mi bida, stima mi mes, tanten mi ta cuida, nada por bay robes. Nos tur por faya y comete error, bida no a caba, tin cu bira mas mihor. Mi bida, mi curpa, mi cay, mi ta lanta, di fout mi ta siña, ta asina ta bida. Loke ta pa mi pa dicidi, ami ta dicidi. Sienta pa mi, m'a dispidi, ami ta dicidi. Mi curpa, mi bida, stima mi mes, y cada deseo mi por logra. Nos tur por faya y comete error, bida no a caba, tin cu bira mas mihor. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bay. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Durante conferencia di prensa, Natasha Silva di Aruba Conservation Foundation a comenta cu lo continua cu un programa educativo pa scolnan pa por sigui cu e mensahe di con pa cuida lama y mangelnan. Ademas el a invita esnan cu no a logra mira e documentario ainda pa pasa wak e prome cu diescuatro di februari. Den e documentario bo ta wak hopi bou di lama, pero tambe bou di mangel, den e mangelnan. Por ta esey ta algo cu hopi hende no ta conoci. Por ta e pescador si, pero hopi otro hende no. Esun cu sambuya por ta tambe, pero e resto e ta asina bunita pa wak, pero tambe bo ta wak con degrada e situacion ta. Y si bo no ta bay bao awa, y si bo no ta wak e bo mes, bo no tin un sentido con grandi e problema ta. Nos lo bay sigui cu un programa educativo. Pa skolnan tambe pa pa sigui ku e mensahe kon pa kuida lamá i tambe kon pa kuida nos mangelnan. Tambe ku ku edukashon i informashon tokante kon bo por hasi bo rekreashon mas sostenibel den lamá, banda di koralnan tambe òf banda di mangel. Esei lo sigui di tur e NGO's tambe huntu. 14 di februari i nos ta invitá henter komunidat pa bin wak e dokumentario aki, e ta hopi inspirá i e ta dos bes pa dia den tres diferente movies na Gloria, na Renaissance i tambe na San Nicolas. Den fin di siman a tuma lugar e Pop-Up Market di Santa Rosa. For di oranan di mainta por a mira filanan largo di bishitantenan wardando pa drenta. Tabatin diferente tentnan presente caminda e publico por a cumpra diferente productonan for di compania local. Un biaha mas e Pop-Up Market di Santa Rosa tabata bon bishita. Ora tin nos pop-up market akinan na Santa Rosa, caminda cu for di trempan caba nos bishitantenan a sa di yega. Si mi bisa bo for di mas o menos seis or y mei, shet or, ya caba tabata tin nos bishitantenan wardando pafo pa nos productornan local por a yega y ofrece nan producto. Nos tabata tin un sin fin di diferente producto, carni cabrito, carni carne, nos tabata tin bonchi, nos tabata tin pampuna. Increiblemente bon bishita y sigur mi ta kere cu esaki ta duna oportunidad na tur nos productornan local haya un espacio den e pop-up market aki. Berdad nos tin nos mercado Santa Rosa cu ta mas grandi, caminda cu nos tin mas o menos entre 35 cu 40 di nos productornan local cu ta ofrece nan producto, pero semper nos ta haci, nos tin mas o menos dos aña ta organisa e pop-up market aki cu ta tur diasabra For di ocho or di mainta te ku diesunor, kaminda ku nos ta hasié mas o ménos un bes den un luna i mei, ta dependé tambe atrobe di e produktornan lokal. Na momento ku nos tin produkto, lógikamente nos ta hasi nos pop-up market. Den transkurso di binti 24, bèrdat, òktober, novèmber, desèmber, awa a sa di yobe tòg bastante hopi i den yanüari ainda nos produktornan lokal ta kosechá diferente produktonan fresku manera bonchi, pampuna, pinda, tur esakinan bo por a haya kumpra awe akinan den nos pop-up market i sigur hendenan sumamente kontento i bo por mira tambe ku e demanda ta keda halto pa loke ta trata Produktonan lokal, sea ta e karni kabrito, sea ta e karni di karné, sea ta e bonchi, e pinda, karni porko, kier men e demanda ta keda halto i nos ta sigui konsientisá i siga sigui pusha pa nos produktornan lokal sigui produsí. Nos sa ku e e transkurso di aña ta fastioso pasobra awa no ta yobe manera ke ta yobe den durante fin di aña, pero atrobe Si tin un posibilidad pa logra esaki, nos ta keda pusha y sigur di biaha. Hendenan ta sumamente contento di por yega akinan na Pop Up Market di Santa Rosa y sigur prijsnan ta na alcance di bo cartera y awe mainta esaki tabata e caso. Ta depende no pasobra e mercado Santa Rosa ta esun di mas grandi cual ta esun cu ta atrae mas hopi bishitante. Cual nos ta hacié den e parti patras den nos seccion di frutales, caminda cu ta mas fresco. Manera mi a bisa un rato pasa, nos tin mas o menos entre 35 y 40 productor local cu ta bishitando nos den un mercado Santa Rosa, pero den e caso aki cu ta pop-up market, mas o menos 15 productor local cu tin un producto fresco cosecha durante di algun siman of kisas den algun dia, e ta haya su oportunidad pa bin bende akinan den nos pop-up market. P'esey e e parti e e escala mas chikito aki nos ta purba na mantene wak si nos por logra un bes pa luna, un bes pa un den un luna y mei asina, pa asina duna oportunidad na nos productornan local pa asina por sali di nan producto. Y bo por mira cu abo tabata un tiki lat pero trempan nos tabatin un cantidad di hende bishitando nos cu nos a keda sumamente sorprendí pa cu esaki y den e caso aki manera mi a bisa nos tabata tin pisca fresco tambe awe kermen tur nos 15 productornan local awe djasabra a bay sumamente contento. Y recientemente Trampolin pa Trabou hunto cu nan clientenan a expone pinturanan na Scol di Arte na San Nicolas. Esaki ta en conexion cu e workshop cu e stichting a organisa pa asina yuda nan clientenan cu nan emocion. Den un entrevista ku señora Philips Maduro di Trampolin pa Trabou, e ta elaborá mas riba e workshop aki. E workshop aki a wòrdu duná bou di guia di Rina Hernandez, kinanan tin e pinturanan di Picasso i tambe di Miró. I nos lo ta henter luna di febrüari kinanan na Skol di Arte pa por eksponé e pinturanan di nos klientenan. Kuantu kliente a partisipá na e eksposishon aki? Ongeveer diesinku kliente. Si, esei ta, nan por pasa libremente na Skol di Arte i tuma kontakto ku Rosalyn pa e kompra di esakinan. Por kontakt nos riba 582 90 85 òf riba Facebook Trampolin pa Trabou. Wel, ora mi a tende cu nan mester, nos mester pinta mane Picasso su art style y mi a pensa mane, ah, un banda ta mucha muher, un banda ta mucha homber. So esey mi a haci. Y ora mi a pin, mi a pinta den un papel y pone e colornan, so mi mester a pone den un painting e background y e ora pone e e character ayden y pinta e colornan manera cu mi a pinta den e papel y ya. E unico mi ta ta expect unda ta ta bay cumpr'e. Mi gusta pinta y mi gusta e como a pinta anto mi a crea tur e des e cara nan anto. Kon bo eksperensia tabata ta? Kon bo a feel mientras ku bo a pasa den den e kurso den. Ku nan a siña bo teknika nobo mi kos ni. Kon esei tabata feel? Bon? No, no hopi bon pero muchu muchu difisil pa mi. So mi mester a siña hopi kos anto despues e nan poko poko mi a siña. Nice. Bo pintura, esaki ta bo promé? Sí. Sí? Bo ta bo ta feel pa pa expresa bo mes mas den mas pintura? Atrobe sí. Sí? Kier a duna un danki na esun ku a yuda bo? Danki pa yuda mi ke e cuadra asina y. Aki rato tin hopi expectativa pa e campeonato di volleyball cu a cuminsa den fin di siman. Y den internacional, presidente di Ecuador ta cataloga e gang El Tren de Aragua como un grupo terorista. Tur esakinan y mas na caminda. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Tambay clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Y loke boso nan a cabi wak esaki ta e crew di Nos Mainta cu ta haci posible pa boso televidente disfruta di Nos Mainta. Sigui nos tur djaluna, djarason y tambe djabierna a traves di Telearuba, canal 13. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. 20 team a competi den campeonato di volleyball cu a cuminsa den fin di siman. Aruba Volleyball Bond ta satisfecho di por mira cu teamnan ta consisti di basta hoben den careda di 13 pa 17 aña cu tin interes den sigui practica e deporte di volleyball. Awe nochi ta un dia emocionante. Campeonato 2025 a nace cu un batayon di hobennan den e campeonato, hobennan di bou edad 13 aña, unda cu eynan e desaroyo ta cunsa. Muchanan di shete pa 13 aña ta den campeonato un par di luna largo. Ayuda di hopi hende, ayuda di mayornan. Nan ta hungando sin otro campeonato unda nan ta hungando cuatro cuatro pa tur haya bala pasobra muchanan di shete pa ocho pa nuebe pa dies aña no por hunga volleyball grandi. Pero nos ta hopi emociona p'esey. Awenochi bo sa mira un crecemento den e deporte di volleyball. Nos tin por lo menos binti team cu ta competi. Nos tin aki den awenochi como doshen atleta. Nos ta hopi contento, hopi satisfecho pasobra esaki ta algo un crecemento, un desaroyo cu nos a bin traha riba djele. Pero ku tòg bo ta sorpresá ora ku bo yega asina leu. Mi ta kere ku Aruba ta bai den un era nobo unda ku mi ta kere ku atletanan ta mira e importansia di deporte, pa nos e importansia di vòlibòl, pero tambe mi ta kere tambe ku e e komo ta bisa kos ora e atleta ta mira su mesun desaroyo, ora e ta haya atenshon, ora ku e ta mira ku tur kos ta kana bon, e ta haya bon entrenamentu, e ta haya e guia, e ta yega e deporte. Tionan deporte ta e caminda pa nos desaroya. Wenochi e campeonato ta hopi bunita, nos tabatin presentacionnan cu guestnan cu a bin yuda nos akinanan. Nos tin tambe un baluarte di deporte cu ta señor Wiwi Maduro, cu ta un deportista di 50 aña, mas di 50 aña a yuda e deporte. Y awenochi e ta kinan el a prepara pa ta duna un palabra na e publico y despensa a haya tambe un plakat na su honor. Un kampionato ku 20 tim, coachnan, entrenadornan, bo sa mir'el, tremendo. Y den nos segmento internacional, tiroteo na un scol pa adulto na Suecia a laga 10 persona morto y varios herido. Ademas, presidente Daniel Noboa di Ecuador a declara oficialmente e grupo di El Tren de Aragua como un organisacion terorista. Y tambe durante su gira pa Centro America y Caribe, secretario di Estado Marco Rubio a adverti Panama di e gran influencia di China riba e Panama Canal. Fabiola Angela Hernandez tin siguiente detayenan. Según la policía de Suecia, múltiples personas murieron tras recibir disparos en una escuela del centro del país. Las autoridades creen que el presunto autor del ataque está entre los fallecidos. La policía está tratando de determinar el motivo del atentado. El tiroteo se produjo en una escuela para adultos donde se ofrecen cursos de primaria y secundaria superior para estudiantes de 20 años o más, incluidas clases para inmigrantes y formación profesional. En el mismo campus hay otras escuelas para menores. Declarar al Tren de Aragua como grupo terrorista. Una vez que el presidente ecuatoriano Daniel Noboa emitió un decreto con esa declaratoria, persisten reservas sobre la operación del Tren de Aragua en Ecuador. Para el director del programa de investigación Orden, Conflicto y Violencia de la Universidad Central, Luis Córdoba, la decisión del mandatario, quien aspira a reelegirse este domingo para 4 años más, responde a un alineamiento de los intereses de su gobierno con la agenda del presidente Donald Trump en Estados Unidos. Lo que pretende Daniel Noboa con este decreto es darle señales al gobierno de Trump sobre su voluntad para alinearse y esperar un espaldarazo en esta contienda electoral. El investigador también es crítico con la declaratoria por los gastos que representa en defensa. Declarar al Tren de Aragua o a cualquier otra organización como amenaza y con presencia en el Ecuador no hace sino abultar la justificación que necesita el poder militar para su presencia en las calles y obviamente para un ingente presupuesto que está dispendiando recursos. La organización InSight Crime afirma que el Tren de Aragua representa una amenaza transnacional que se ha expandido a países como Colombia, Perú, Chile y Estados Unidos. En su primera gira como secretario de Estado, Marco Rubio presenció un vuelo de repatriación desde Panamá a Colombia. Este es un programa que demuestra cómo la cooperación con nuestros fuertes aliados aquí en Panamá puede ayudar a detener el flujo de migrantes. El presidente de Panamá, José Raúl Mulino, ofreció ampliar el acuerdo del pasado 1 de julio con Estados Unidos para frenar la migración. Rubio también visitó el Canal de Panamá y pidió cambios inmediatos sobre la influencia china en el canal, argumentando que China podría cerrar la ruta marítima en caso de conflicto con Estados Unidos. El presidente Donald Trump, desde Maryland, también se refirió al dominio chino. No creo que sean necesarias las tropas en Panamá. Lo que Panamá ha hecho es terrible en lo que respecta a la seguridad financiera de esta parte del mundo. Y como saben, el 70% de las señales del Canal de Panamá están escritas en chino. Eso no está bien, no fue concebido para China. A lo que Mulino respondió. En este sentido, hice las voces de descargo, abriendo, por supuesto, las consideraciones para que el equipo técnico del canal con el que Estados Unidos designe conversen al respecto y puedan aclarar todas las dudas que puedan seguir teniendo. El memorándum de entendimiento del año 2017 sobre la ruta de la seda, de Belt and Road Initiative, no será renovado por mi gobierno. El secretario de Estado desde San Salvador aseguró que su mensaje sobre China al presidente de Panamá fue firme y claro. Insistió en que hay una buena relación con Mulino, a quien llamó un amigo de Estados Unidos, y reiteró que la decisión de Panamá de acabar con el acuerdo de la Ruta de la Seda es un ejemplo de los logros del presidente Donald Trump. Rubio viaja a Costa Rica y Guatemala este martes. Los nuevos aranceles estadounidenses sobre los productos chinos entraron en vigor hoy martes, justo cuando China también anunció rápidamente impuestos sobre las importaciones estadounidenses como una respuesta. China señaló que impondría aranceles del 15% sobre el carbón y el gas natural licuado estadounidense, así como aranceles del 10% sobre el petróleo crudo, la maquinaria agrícola y algunos automóviles. Las medidas estadounidenses implican un arancel del 10% sobre todos los productos chinos que Trump anunció serían en esfuerzo por presionar a China para que tome medidas para así evitar el contrabando de fentanilo hacia Estados Unidos. El gobierno estadounidense ha identificado a China como una fuente importante de los precursores químicos que son utilizados por los cárteles de la droga mexicanos para fabricar el estupefaciente. La secretaria de prensa de la Casa Blanca, Caroline Levitt, dijo el lunes que Trump hablaría con el presidente chino Xi Jinping en los próximos días. Y Lotto Cambiando Bida ta informa cu e Mini Mega y Mega Plus a keda aden un biaha mas. Esey ke men cu e jackpot miyonario ta sigui crece y abo tin un otro chance di bira miyonario djobierna awor shete di februari. E Mini Mega lo ta na un punto dos miyon florin mientras cu Dos florin mas, bo tin e chèns pa gana e 1.9 miyon florin. Dus no lubidá i kumpra e teket na bo rebendedó preferí pa asina bo ta den wega pa e premio miyonario di Lotto djabièrna shete di febrüari. Gana ku Lotto, e loteria di Aruba. I esaki ta tur pa Telenoticia awenochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programashon. Pasa un felis anochi. Te otro bia.